Nama saya Muhammad Lutfi, perawat yang bertugas pada pagi hari ini. Sebelumnya dengan Bapak siapa? Umur? Ya, Pak. Untuk tindakan ini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada atau melakukan batu efektif. Langkah prosedurnya, Bapak nanti cukup mengikuti arahan dari saya. Apakah Bapak bersedia? Untuk sebelumnya saya mengambil alat dan cuci tangan dulu ya, Pak. Baik, Pak. Pertama saya akan melakukan auskultasi pada dada Bapak ya. Itu dengan cara bertepuk dari bawah ke atas. Yang dilakukan selama 3-5 menit. Tarik nafas, Pak. Keluarkan. Tarik nafas, Pak. Keluarkan. Tarik nafas, Pak. Bentukkan. Untuk langkah selanjutnya memberikan minum air hangat dulu, Pak. Saya sudah melakukan tindakan fisioterapi pada Bapak dan batu efektif. Apakah perasaannya, Pak? Sudah bisa. Baik, Pak, saya pamit dulu. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi.